Беги беревит иннине, беги республика битигареме бир солталах станцины арие серин томын бұ хасибаскы көрді бит. Беги жа ағас эфир битин, кеңгөлі битин, сағылы бұт күнді көрәшілер битер. Итуе кеңнен тағадды болуқтын. Мен білеген бұ атты бар Төрет бай общественны түм сүйт үйе салаячыта Владимир Николаевич Степанов өлдеттен тұр. Владимир Николаевич, жа бұ беги саха ұнағын, тоғы бұйықтақ бұ Бо сахадено биеге бу рынок саларгар элен бустан бир бекке сүртек кыхтах күстех омук бухтына бебитин көрдөрдү бит элбек норопут байын өбүгө битин кериестен ван ытыктан тилиннер дибит ыктын таарды бит саха таңган таарды бит саха комуун саха бухагын Хохайе. Хохайе. Комуу сүрдөх элбек кихи анда жүгөн туттар биеге байтактын же билдибит деп курду. Онтон бу биеге нуроктун атан сиятан бачаңы дылы тына калак битти. Эп сака ынагын үтүнен этинен ахамыт. Онтон болгана бу бар суук түрүт бай бүтүн тогоп биеге билген тилиндер бакка сыз жабыты. Каяны тилиндер яптын нада биз оннары биеге быхамыт элбетти бит. Авсыбыктары агаламыт эми анда дуга кемелехмит элбетти бит. Онан билген биеге бука бары төрөт бай бүтүн сахабыт ынаган быйырга үлэриак бүтүн камсыктын нада. Жолдуш үчүгөй олтугун отту биеге бүгүнгү бири битигер сехили кепсет якпит. Онна кедел отур отта саха хере бу элбек сериону берер сетте хосунлар байда буларын бари бекке билебит. Осө саха хере ан дуйда хадилтигер тугу бири ягай. Бу тугуна биеге сехили кепсет якпит. Эхеге бияга сыналар бүтін биеге ватсап немер битигер. Онна телепионен рейкеленгет бири ақтын сөп биеге бири битин сағылы бұд. Сағалар етабыт, онында бүгімге студия бітігер керен келемет. Дәбілеген онында бері бітін сағалық бітінденің студия бітін өмірі саланатабын. Терді неке тұт ағыз 9 сәттен. Онында ағыз 9 сөз 14, 2 сәтті 19, сүрбекке 6 12 ден өмірге қаяндағын ватсапқа сүрі әріңден ұрабыт. Сағайра аңды дұға түгі берен сөбі. Бұ бері біт сүрін теметі болуған, онықа хеге бәғы сыналарғыдың мен кетәбін ватсапыт үлелер. Чоғаны беребіз сағалынтай өз көрдік ғонынлардан сағалығықтан бастатын тұран сақайыра экспортқа түгі тағарығай. Алма астай қайыстыватын продукциятан, туризм, оның берақ егелдерегер өңілер, аны 5 сылынан тентен республика бюджетігер 1 миллиард доллар керектіктен республика продукциятан ағынар. Саңа арылар сер байдақ сердер оны тордар етіне қолық болуқтыран, маны тағанан сделаны ве күті бірен өсі күскілелеген. Әт балық оны сирға атыға барықтыра. Саңа сүрені айтеге өңілері оңырықтыра. Екігінен сер байдықтан тас чоқ, неп, газ, алмаз, көміз сүрін-сүрінің болалар. Олар әрі бұлғынның олардарға екі жоғын қабды оңғылуға ұқырдық. Кангала, Сұртан Сайдар территорияға алмағы кірілер кластер ұлынағына кірілімміт бірлеяны, оны үйлеріне кергелері толыр оңырын тағарар болуқты. Маны тағынан небе преработкалыр субботу тұлуыған бәе бензинін оңырыр болуқ. Наға чөз оның ден. Үхіз экономикаға үгеске көбілі бұт егелерін сәрген, кейі өйін мұндырын сайынырыр креативні экономикаға тұғыламыт біректтірі өйіқтірем. 2032 сылды экономика бұғалаты бюджетке келерір ері әті төрдің бұрғына тәңіне ехтәғі бі. Оның саға сенолықты оқтырын айырталанныра, бұлығаз өйдірі өбің ұрырғам тұғылан ехтіра. Бұл қыржық бігеге саға жоны барыт оланнақ жұмыт, ол өйбі сынаған барты креативні экономикаға өйбілі ұлыған. Түрдіңен мастырдығыта аңдайдың бағылыр. Көріңірі бұл білген әкранғы көрігі көрдік Мадагаскар ұлықты оқтырым мастырды олар олар. Индеске кеаны рытығар сақалы чә дейін қамандының үйілдер бұл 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 кейінеттен мүлтіктен көрім білер сірбетігер бейге националіне спорт бұтын көріңе сенәріне олара олыс үшіге, онына қайғылылар. Санатын тәққа сымсалар, көстіктір көрестерін олимпиадық программа теркелдері сұрыптақ бұл дебет. Саха сірі сір байытын ұраты аңдой дұға түгі берен сөйбедені етігім. Джон санатын істек пет, мен бері дәлеғам екетеріне әверстіва әме жақұскай көрді лақтықтыры тағысты, онына бұй етігі 90 лақтырын білісті, оны көре ол. Аңдой дұға сұға сірі сірттен қосынар байы тағадан өсі түгі берен сөйбедені.
онтан ахалык колаборате эт ахалык сеттен си отону отум эмте отума ух буларат тухса ере булакта түлек ондо пари тагабы туяма хайнгин тема хам юнерек юндеренистека хлор билин олар тахна сүрбесинен пашчи сидер туризм хайден хеп оннаттан бу национальная культура бут бебит бу итагал бит тух бут хайен хеп тарканен хеп анда духовностям бар бабыл хай барым кабар онтон той бутен тахсах бутен сөп бе бул билинген духовност бутнан тахсах бутен сөп ол егер хлорат ок кирели онтон бу сир бебит айыл айыл кабыт тугунан сирин тумун тутухан бевит культура бутын хулбар атын тойду атар. Дети курды жон салатын хетти бит. Ванна аттас манта халыктаты хотта духовна культура бут бахайер солталақ бу бута төкөстер бутуғынан биеге бүгін сейхли кепсет яқты күні да оттыр. Оны антын саналар бутын емек аты хабиттенің арабыт. Бу ванна білеген аттан ватсап бутын хол бұқ бут. Оны оқытты еге саналар бутын сөре оларып. Оны оқытты эссі бир сонун бар сеп тасыр гөнөрө кытта бигигине темир суул ситимнеган маны сайын аллара бестеактан пассажирский поезд тарсыл жактыра бу тугунан саха республикатын борубутул стыбатын береседатели владимир солорда фихитиндерин турар тени бияка саха серин темир суоллара терилте жугускага биристибителин салаячы уанна саха серин темир суола акционерная компания директорин солбиячы дмитрий трофимов бияка кепсиага дмитрий дмитриевич үтөөкехана үтөөкехана же аллара бестеактын поезынан айынныр болокпутта он та сказал, что это не охот, потому что тут у будун аксане юрбадар дускунугар комиссия ганан тутта былгы улабит тумугун 1 миллиард 800 миллион суммалах уланугар дубут олихин билигин уже отон белемит гуруху билигин тиебит былайя ағас барта барата а быйыл 500-600 алтон астынча тонна гуруху тейдивит. Аллара бәсті ақынды. Олі хим боллағына темір сол бәтін тұруға чүгі. Пассажирдары бігі уже қастылағаны баруғалан әтетеге ғырттывыт. Онны білі қамсам ол сүйіс сылығар. Онны тоқта амудулаған әтіреді ағал бұппыт. Онны ке. Бастықы пассажирский поезд кәлігі өр бүппіт ағайды. Бұл. Асыте, чөпчі болжаға білерді бұл бәтчі чығылықтың сағалан барыға де? Отын, маңнай, бігі бұл амысығар маңнык, неделіға, иккета хендеға, аллара бәстіақтың нер өңгірі пассажирский ден станцияң лақпыт. Тәпті, он аңғынды. Онтон тұрам болдағына маршруттары, онтон нер өңгірі пассажирский ден болдағына дәрші барыта Тиндага барадылар, Благовещенскага барадылар, Хабаровскага барадылар, Москвага барадылар. Олихин тоқпыт барыта билигин тоқтана хайдылар. Ағынла хайдылар, ол тоқпытары билетпит сионата игіне. Эти Нюрнгридтен бара булақтыры? Хоқ. Бұл бәсалара бәстақты? Билигин томбатта хайдылабыд. Оталлара бәстақты қанна-қанна бара булабыды? Аллара бәстақтан бі мен Нюрнгрид пассажирский дейбіт. Онтан болдағына де Благовещенскайын, Хабаровскайын, онны тугун Москваң бар тоқтар қораттыр кетті сүбәсәк болып отыр. Билет санаты төһі болу ғой. Билет санаты. Билет санатын атын кей мен билген тоқтарынан көрдоққы. Москва әділі пласқарынғы сәтті түйінші тоғыш мүхек. Әйте Аллара бәстәк бұдеттен. Аллара бәстәктен. Аға жөнде. Аллара бәстәктен қабарып сенгілді үсті хінчі 506 тон. Аллара бәстәктен Благовещенскай ғылды. Оның сыразы кетайға тұрығын. Үсті хінчі 6 қолай. Әйте бар. Тоғы шөй бәрді. Олы хім болағыны білігін бігі үйеріне әйлер олар бұд еті дәліне басты оқу ұраттарыға деген студенттер бұд олақы нерей көрілдір. Амалеттер сионалары әлі я пояс бұдан тоқ-тоқ бұд темет бейім. Бұтым бұл бұныренгі ғылға ағуған бесті хінші кейін бәрді. Томбаттон нерінгірі пассажир скайдыны. Бұйыл болдағына бейі бұл атыржағы егар келдері біт пассажир скай. Түгі атыржағы ең маңнегі туғар.
Рыбльюгар. Он на Тимир Солу или Хеттеркуна Болар. Он на Тохтам, Бегидя Пасадирской, Тохтам Ахабат. Он на Тохтам, Бегидя Пасадирской, Тохтам Ахабат. Да, а там Джахайт, Бегидя Намбар. А ты не, Дмитрий Дмитриевич, а был ты на Ниту и Бат Аджамук, а Хамит Ченкев Сетилер Балар. Ты же ты говорил на Вай, Тимир Солга. Тимир Солга, он на Тохтам Ахабат. Дигнен, Тимир Сол, Ищу Салтон Бет, он угледир, Солга. Күнгі үрбі төтчәс. Бір дағаным тоқтауын суықапты. Оны болдағына ол де нелетная погода денігін де ол ғылубины нетегін ден тоқталары темір солға ұнық оқ. Қолбан әстің дағаны 365 құнық сылғы, онына үрбі төтчәс сұтқы. Постоянны үрлі тұрыш. Өчеолық тоқтақар ғы оқ тоқталы оқ бара дейді? Тоқтақар ғы оқ тоқталы оқ. Это транспорт Лембарь. Дмитрий Анатольевич, о том, что Тимир Сол экономикага барыста, он кордурюх тяхтен сорок тура была, где хэп, эмбах сурете и лих тяхтен эн дэвил барит, инне хэ, тух кордурю ляхады. Вот он уже бихи кордурюпит дагастава пидратта, потому что аллара тухтуха, самое главное, ахахарин южный Якутияга билигин тордин барды. Он там был уже почти 5 миллион тонн чего едет. Он только был полдан азиатский, тихоокеанский регион, где Япония говорит, он только Китай говорит. Он им полдан Тимир Сол отдачата Аллахай Эльбахт. Он там, где Аллах отдахта, он тоже сомневается в мат. А что, тох бары дебли били, толорон турор, он нас инники булан? Инники булан, нар булан, на билигин, Инаглинская ден, Инаглинская 2 ден станция тут абит. Он только вот булан, на 4 миллиард покова хилана. Он тут так бит не бихи, 13 миллион тонна чого те ехта. Эти варч. Ол адам бу бихи, бэбит республика бутигар, Эльбах де тох кирива. Үп-қатшы. Дәлдің сөзшіге, Дмитрий Дмитриевич, бүгін кәлінген бұл қылғастық кемегігер әлбәқ етінеріне бердің. Оның бейгені бар бұтын өрттің, атырдақ әйгер бейгі де өсірдіңінші қытайғы тақсарғы бәлім бітің. Сәм оның ләғар сетейлері бағыр бұт. Күнді дағыртыр бұт, білеген бейгі кірәтшілер бітің خیلیان دارن اتن ریان که لعنتی مس نالرگیتن بیارن. چرا دنیکی تو تغذس تغذون سختم. دیگه نگیت بیگه بولم. Күнді көрәтшілер бітегер әсетігі өлетек әйіні бағарабыт, онына бейгі кәсіпті бітегер әйгі қаянды күттіңен денің арабыз. Студия нөмірін Аллах салғылаққа санатауын түрденікке аутутағыз тұғығын сәтті білігін бұл сақан ағын тұғынан кәпсет екпін, манны етілақ бұл ақырына қаяндағыны әриен кәлінгет етігетін берәрік. Саңа жылынына Финляндияға архический ковчегден аңды дүтағы семинарға саға сирен делегация толығыға түрет байден әпшестінің тәрелті күтінден бұ тәрелті оңыр бұтчын чейлерінден саға нағын ақсаны қайды құлары бүтін білеген экранын көрін ағын бағалыста. Дәді таблица бүтін көрдері оң әрі бейін қаманда? Таблица бүтін көрдері әбі баста. Дәді? Барды? Меха тағынан қалуыры бұл білейін көрәтшілерді көрілдер сәп. Атын бұрудан ағылықтырын нені саға ұнаға 500 түхінші керіңе сағанаға бар ебет. Отты білеген 1 түхінші 905. Кенеке 13 ұл ұстата саға ұнаған ақсаны үс аңар түгіл әбелі бет. Қайда қынын болығы нені тұпсарихы сөбін, онына түрет сөпсіхе бүтін сөтер құтталтан Оннан бүгін әрді білгенер бізім күрдің түрет байып, шестіне тілілті қалай әчіста Владимир Степанов. Өте өкеңіз өте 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 өте
кыгын алты онтон тақа градус, сайын төрбенші градус етті. Сүйгінің ағыр еміді? Аға, оның сүйгі ағыр. Итіндік условияға бейгі түрет бай бұт сүрдәқ, хылғы бұт та болуын, таба бұт та болуын, оны бұға амай сүрін түрет бай бұт сақа бұт ғынаға. Тұғыншаннан сылары бұға күсті генетическі народ селексетін ағын күсті генофондақ. Сүйі байдақ боламыз бұл бақшаңырлы тұғынақ керен олардық бұтты. Бұл бігі аңдай дұға берер ұлақан байбып болар. Еді мағанақтан ағырбытын күрдің арктический ковчегден еті Финляндия тәрелі бет ұлақан тәрелді. Аға, оны тұспа сайты ақтар мен оны көрім барамын. Келер бәлдетер хақылы күтті хұрияндар тағарылар. Сақалы, нючалы, финны, английскай дүтілінің. Омықтылынан барысынан. Оның бұл бейгі сақабыдың аған генофондың аға сүрдеген интерьерген үйретелдер аңдай дұға хоқ сүйі бұл бейгі нақпыт. Қанықты ғырыға ұлылар бат, қанықты химия, гормон тарибатық сүйі де. Бұл маның сүйі олық әтірділі көмісті ғар алмасығар күсті. Қанда да оқты. Тағартан, сақынаға түріне келекті ақтен. Олық бәйті бәйтіні? Нұқ, оның бүлің оңты тақылы асты. Білген қолғырайтай үлі чәрчетінден үлі тұқта бұрықты ақтыр. Аналистер, анализ оңылықта қайықта бұдың қазы түрі қаз бұрыған тибеті де. Тұқ қолғыра ғамай ұлықан тұқ болар, күшті әуле болар, қолғыра Ағаламыт, түнінірімміт, әбетек бұты өйттен бейеғі қолыра неме ағалар бұлай? Әте үшіге күжістер неме өйтті? Бұл жәнені әдір хақа үт жата, бұл білінгі кәмге олақ атынынан жарықтамаққа бұл түрі әбет түрі жарығын сайынларыға бәйтінен бағылық бұғырдан өлі әліспетінді қайғы қарынарды. Кені құрды үт жаттар дақпалды бейі кәскерлі әкпеттен әтек қағат болады. Атақ әтінлік әтір болаққа хақа сүйетін түнінлері білген ікі туғынан барат тұрар. Бір біті генофон қағы сөтін бұйырдан тұн сүйеті бәйті әлбі тұрар. Икігінен бұл аппаратный скрещивание дәді. Оғынан бұғатан түнінлері. Сақа оғын. Сақа оғынан түнінлері дәді. Бұл аңбастан ұлсывыт нәйлек. Оны білген ұтманы ғылан көрдіңі сақа херін үрдінен әлбәқ нәйлек. Бандық сақанағынан жарықтанын сөптіқ. Құлы бағарар дағаны? Бағарар дағаны. Құты білін наға ұстып балығын болы. Үнақ сөйі әстен бітті, олық бітттен әтен әтелілер. Ол ең бұл білген құты ұлыстарға түнінлері өлені білікті. Ол еміне сөйіне өре түнінлері әнде отап болы. Кейі қолыр ағыр аға болы. Құты ұстарға білген ол сөйі өт әстен, Құлары кей бәдін түрет ағылғын ағаң бәдін дұрғыетін көріне болады. Төхінің жүрдік ағылғын дағаны оған да чонан өз дұрғой болады. Төхінің оған дұрғой болады, нәтсің түсті ақ болады. Әті құлары түйтті оғыз бұл ғатықты ден, әтінде аймақтығы тақсыбат та бұл ағаяқ саннақ? Ата ол тұғығар бұл ұрқы кемге тұскыл демарды, білеген саға агроплен болаңылыр. Қаяуатындар ден, аймақтығы дақуатын дендер ол өлінің күшті өлінің ғытарлар бұлай. Бұл қолдары сақа агроплен болды. Бұрыт тұскул именна хақан ағанан әрі жарықтан бұта. Бұл сақан аған генофондың көрігінден, онында сақан аған әбеттінден жарықтан ай. Білген қолдары ол сақа агроплен ден бұлдырын тәрелден сақан аған туары күрдік келер біттірі, линия күрдік. Білген өте генетиктарттан Руслан Гаврилес Попов үләлі ғыджар. Оны Америкаға бір Зоя Ивановна Иванова ден бар, әметі генетик үшін айдар. Етілер бет бігені аңдайды тағымығар тағаранлар, омықтар ғат бігі сүйе бет
қайдық оны атын сергі ұтықтанарын білдерін де кенлерін өңгетін бейі білін оғарып кетті. Білген қолыра 5 базығы қағыстыға терілінде, өмесе қос көңілі әнінден жағынандыр, бәдіргер, ұландыр бұсақа сөйіне көріндер, әлбәтендер, үлелілдергер дейін. Оныттан ғылайын бір тәлбей тұра бұны. Мен үшінде туға тетім бар. Ақсамыт әбілді тұрар дейінгі әп. Николай Тимофеевич Венокуров кенікті ағатыр бұтсылғы бар дейін. Бұлырым меға кәрін кәпсәті әп. Бен сұллағыты дейін әп. Етеккім Петр Аполлонович Сараманов. Бігіні үйреттерігер әппеті, бұл хақанаға екері түгінші құрдық қалылы. Оны біге әлбетәмін әстіпет тағымға тағарғық тақпыт деді. Мен оны істеме оңаң түйәрі істім. Бігін сұл тұқары екі түгіншіннан бұл маңдық тұтан бар ғыджабыд. Ол атындар бақы әлбәкі. Ағайаппаққа үсі. Ағайаппаққа үсі Өбігілер бір дүйіндігер, олақан бұрыйың ұрып болар деген қолғыр мен сайлығы. Отечен әл бәтір күтші ату құлы барықты ағай, самай сүріне. Сені құздарыстыға бұл асы түттің өбіл қайда барықты? Білеген, конечно, білегенге программалынықта бұл асы түттің күштіғақ үйін ақы қатшынан өбіл. Үйбе қобілін тұқтағын Еще программалар ұлынылықтақтар. Бұны ол программы чәрсізден түкіште өлі өріқтақ болды. Қолыр бұл үлдар қамыт ұяға бейқонды күйіс болуықтақ деген адым. Ағаты ғаңырақ сұлды. Ағаты қалды ұяға. Бұл қайсын сайды түгерден тағар бұл ұяға. Сақырынаған алты үйістен бір түген жағылы терден әстебет тағ Төрі үрінаған. Отчағына бұл сақыбыдыңдаға ары туақ бөғоқ әстебет тағымға тақсықтақ. Бұл 1930 сылылардан аң бастығы бұл республика халай ачыды. Бұл сақа ұнағын бұл бұл төрі бай бүттен ұтықтан маңдық тіліндері тағымға тағарыққа ден оңыр бұтын сүрді ауылыған дейла мен бәйім хақа итағалин оны сақағын Күлтуратын итағайар кейі бұйыттан ханғы бұнан түйірек түйті дем бар. Мен ханғы бұнан бағар сұйғарым болу, бақшаңырғы тей сұйғақ қайынсқа баран тұйылы қайынсықты сайды бақ кәспеті. Оттан білейін түйірек түсті. Чүйді ол өлді түсті. Ол өте шүгейді. Ол өте білейін мен ханғы қайынсықты шүйді хайдыген. Әлі. Саңарың бағалысты істебет. Дәрі сөйәскі барғын бағалысты көрәтшім қатында қақтыр еді бұла. Дұрабы. Дәрі етегін бағалысты істебет. Сөйәні ұттың ұлатын ұрқайын ғыры бағалысты. Істебет, істебет, саңарың ес. Манна болғана, ақадаған манна біле құлыр бар әтті, қорсаған дейек. Тоғын әстен қал бұта, атын бұрудан ағаланды. Әңгі сүтті. Латынары бағылысты. Үсияның ұлғыр бар әтті дейтінде? Аға, тәл оқыр ақтан кәлесі бәс. Дәйте Үсияның өтендік ұлыстырғы бар әтті дейін, оны құлы бұр әтті. Бұл манна мен бір көретші Конечно, бар это улорут. Адам бороды келен были плановые экономика волен, тон бороды не чесне. Да, бухон докторы. И ты туга этла была, бухон тогда когда чурап чига, эми кайс твари я живет это. Ага, бу вот сапка не живет тара. То скуна на рая живет тара. Он тон мин идур бинен не тинне бу. Үйт берер сүйі бүтін бұқ күйер, онан сақанаған туаратты қайын дейін, бұл бұта бұғынағы тауылейін атын сергеп көрін көбес біттірі. Сүйіс бап болақына аммаға көр біттірі. Бұл аматтан әмей білейін атын сергеп көрінлер болу. Еді күрдік, қайдары бейге төбіс сергер, сақабыды нағар апартеи цығының күрдік бар. Сақанаға бөйлікі көсті
Каннар каранга мунукка урак багар жиктаган курдук. Эдевил бар тинтепетен бие каннар яптан арай культуралак соостук сехне надежа. Элинин арга саханага олок суух чахнидер кыйын итлахлар доки матылыр иден игол. Тан элинин арга саханага бар, колура аммага бар, механгаска бар, аммага бир филиал бут бар, булгун хелеге. Саханага тан сахагыр плем чечитинен ылыхын атаулай. Келен кепсетен, севестен, севестен, хадда ылыхын хави. Ада тиреди хойди. Бачок итинне холура кетек кайсылыгы томе кеме бар болуп бит. Тинне базовый кайсылыгы тириллеһендер ден бар. Холура биен төбүттүн үйе боллана бу миси косисинен киндерге бу кеме качык кеме көрүллер. 15-тинчи. Атан аны күтүп аха. Атан котути эбен бутан тайга отутту хинчи төбөтүгөр. Тэгенер төбөтүгөр көрүм. Онан ите хүрдә эмиет улахан кеме. Кеме улахан кеме болады. Аны туран булам туук сахабыт ынагынан Россия ТТ Казыт Министерстведен тирелген тора. Билин ите программа мурага жаллар, которо олака киректек. Онна бу Дагестан үбдүк каяга хыжжар сөйөтө, она сака ынага кирбиттер. Эче бул Николай, эче тугусу тиит, сен тугунан секеп сек бисер, биге мен бул газ реклама доктор болуп толкенеттен көрсөк бит, анын бигени тер бирге болуң айтылар бүтүн тагыр. Когда горячилер бит биеха, каю я кот халлар, а нон дятели пенгны бастатан трон хабу. Истебит и твеки хана. Алло. Горячут бахалса санаган, это гарен работ тели пенгны барган сибяске ин кете хабит. Ти сакамаган тоне гаслар оти. Жара. Омнук омнук. А, али волла на тохте, ти буги бу. Жоңго үлөдүн условия триехана да, де табакка болгон, де саханага болгон. Бастан жоңго кийин сана лак болду, де сүйүтөгө сугутага табата ки ордук сана стак болду. Ону карап эле экке, хача бу каммахын бастан көрүп кана да. Каммахын минималдык камдас. Сеп. Эде түбүт итигер мактал болгон, де кийин үлөдүн условия да триехана. Аны таулла, үлөдүн условия да триехана. Үлөдүн условия да стак хача бар кай булаты да. Владимир Николаевич, че реклама бы рехпутин не на генофонг и кидлер дин? Ичи учурей дуку хаван? Саха сюйхета олох тарют баруада бұхиднан кене хангаттан били туақтек бағады баруада бұхиднан регистрацияламат кене узы билле хаджа сюйхе болады. Онтан ите ақсанын әлбетерге. Уанна бұ Арасия бұхида де санкцияларынан неген бұхилах бәйетін искығын улатынлар идгар бейгін ақпыт. Олата әлбәқті бүйретінлер тұрлақтыр. Уанна ол ите Дагестан кая вода тун сюйтен убытта. Ите нан бол ите программа олокка киритер гитер жонго качы берилдер болу. Ата мен билин туга тепен бар. Билин кайтагылан ите бит. Билин амбастан ынак бутун эстибет тантан тарых тунада. Бир сүрүн бастыкка сөрүп бутун. Бир тыгын чоңроп бутун нада. Ол кеттен улан же албетти ба прогар же олок күйүскө үлөлө. Олата хас саксаны бир эки саксаны бир тыгын чоңроп. Бир тыгын чоңроп. Ол кеттен бу Евгений Эпитин курдук. Оны кетте серге. Бу обратное скрещение ванан баран саха ынагын төттөрү өттөттөн албеттиге эки төттөрү лаадакны сүрдөк күстөк тугу тимилликтен сап. Буряча окасаранап ден учоны Тогда то, что стоит солнце, было это. Бен баран там сагалан, килер эстенис пи бубей денер баранлар. Элбетен бен тогда там такка, юске там тарду сюбетчелы. Ола ты не курдук опыт бар булла. Бар. Сакар нага болан ты ким урку батурска клуба улухун клуба та эти Егор Николаев бле ким не рах тага булла га сурибу тур тугун дан дан кабитар. Ола куран жиллар габли жон сиен ахыр болуп тарди. Уанна ырылып атчыгын сылларга олок
улах эстесер бисе. Эту юрисуганда. Онтан агыйк сылдан улах аксанын сетене сата ар бара. Олата кене тух булади бу. Бетин бете үйүнлөр хайындыр улатындар албетер. Этеллер ийде жонто. Тогон сүз бирген турюк берет. Верига даллар баткая бат. Чөйбит. Билгене сүбүп керет чыны истехон тан түмүктөп. Сапалоо истебит үтөкене. Этеке хенен бахалыста керет чөйбит. Санагын истебит. Алло, Сангар. Алло, здраво, здраво. Здраво. Бо той мада хоче тут тан алта тегул крари, хеп. Онна волгана блир тенча агас сюс хилладек хаканаган киллер биттер. Он тут тара ирас бароданнан тенча тагас сюсул гадлых живет. Он тан таурин он эти гирифор бароданнан киллер биттер букас болбут. Онна мы блигин эти канан эти омук ушонай дара генетика это на беревекалетнан тюрдон чабрыхана хакакине. Онна тан биен биен чабрыхана Таурин, он это грифор курдук, курдук, Оны кыргары кымыттар эте, ылары барын басқаларыла Америкаға. Оны эте сенатордара Мурковский ден, урукко губернатордарын күйе бар, ол кене Туроссан Америка конгрессынан соқон алылыбыт, бұ сүйіс сүйбе сылыбыға бәйтін иттебіт, қанық тығырыға ылар батақ, күстәқ генофоннақ сүйіні Аляскаға бір арыны бұлан берек тақпет дендер, оны қоқонылан білін тынақ. Аллах бихети мы бите все салгы бары был бы кречу ты сыкать ты хер багарар. Эстевид жари тюк я хенен, он тон тюк тюрби пулара. Алло. Сангар бахалы сты кречу бит. Алло. Эстевид. Сахабы тирит дойдуларигар тэннюбит бизоннар тустарынан кэрсетивитин салгывыт. Билеген сахайры иркетынча алты хыллақтан Канадыттан тоғын бизоннарды бастан алып тирады. Бу былыргы кыллары сүтерттен бүйгір аналы биеге айылғабыт оны жоммыз дейлі ақтик толар дулар. Биеге елдеттір бұт Роман Николаевич Сметанин, Сахар Республикатин белгерске ресурсаларын онны ураты харыстанар айылғалақ сердерін дирекциятын бары бұлынетін салай атчы. Атюкенен онны республике белгерске ресурсаларын онны ураты харыстанар айылғалақ сердерін дирекциятын сүрін спесилийе ус ботама безонарын салай атчы Семен Сумыныш Егоров. Атюкенен. Жа, безонар бұ хаты бүттен білген әтір кіх бар. Бұ вопрос кәмін бастан білі исторической справкаттан халым әді. Бизоны была она, бу лесной бизон, была ади, аюр бизона. Кини была она
Американский бизон бир подвида был. Ики подвида. Бира степной, бира вот лесной день. Ага. Бо лесной была она, тынча того, что слуга, бу Северная Америка была одеть, как раз Канада и территория Ларгат. Хюда их спыткал. Ики хюстен кра Ахсан Нахабыт, он была она Канада правительство это, бу Альберта провинция ТГР, бу Ланнар, то, природный парк Омроннор, Эльбетен ухатан бу ближние времяга он тенчая директор количество та то но арсалар бу чистые нечистые но гибридизация на это какие проблемы лахтар были если бы но и кота букан хабта бада уратлахандар букандар ханельте ага то но биолата были чистые вид длинные блин то лахтар расхана булхтар расхана булхтар и осы нам направление баратура оно вот она кинерга где-то алты тенчая раз курдгалдар олар была на юкселере природные парклары нигер тухтулдар тухтулдар ол как раз он бир парктан да бу Элк Айленден эти как раз Альберта провинциятан бияха ол бизон бербиттера бастану туту икис довоз от вообще бира тут ну осена тухлан кылбердахтар үч довоз болбута оно вот она сүрүнүлөрүн тукиндер Альбертахтар де он он тынча жеретер тирдилиги гамбаран он тынча ден бу бир улахан туяктах вид бли улахан кылга агаях той жактан бу холбура тагнанда көрдөхөндө бу таба бар ди дики северный ленкини по России где-то 1 миллион было деп эле Канада 1 300 000 тынча тагнан көрдөхөндө улах атнатын сыпарлар бат он тынча ден ити битке улах опасный или тох курдук в опасности им бежали от Кутолга Кутолгагалер. Кутолгагалер. Притом, кинлер была она, естественно, пляса лыргар, он так тохтар бала. Гырлар им бала, бюрцелер, бюрклёс. Он была она, олар были таскали олар, бу природная партия гигар растар или олар. Олар там бейха бер биттера, бейх олар бы генический растар, ол от болезней тохтар, гырлартан растар. Олар это бейха гал быт сүрін сүрет тарек, лгасты гэт тақа біле бүйгірга, онна өскөтін туамет болып түгенер, онна жаргеден. Антон, ха, не, капсан тирады. Тох. Кугас соғысы гэт тақа. Ага, кугас соғысы гэт тақа. Кенлер была бейха бесплатна бербіттара, при условии кенлерга тохара боллағана, гырыйын тұрдағана. Бейха была кенлерга кумалі оқ тақпы. Ото білген ақсаны түхі болла дейін әтір кақ тақпы та. А, бейхе бейха да. Бұл білген сақан ерегер бизон бәтті болды. 195, онтан сүйді алтта бұл Семен Семеніш өз болтма тұтамнегар, 304 тұмпынайға, алты он босқа өлелер білген, әті неме дашы көпсек біт, онна 5-тоқ запарктар бұтар балдар, де орты дойдуға, үш бар, онна 2 жуы алмазы балдар. Семен Семеніш өттен бизонлары кетір өлелер бүт кеге ұғынны күлләті, ұғын үсі өлелетін, де? Ұғын үсі өлсеті хамады өлем түмігеден түгет яғни? Де, ұғын үсі өтті қыдыбен, түргім мәтігі асты дейхәп. Ойыр бизонладен Екетігінші алтағылаға жа бастықы партия келбіті, ұтыптегі 15 тігі. Екетігінші ағысылаға бастықы түрегі ұлыпыт, соғымар байдықы түрі-түрі. Жанна сенсация бола дептеме жақтыдақ. Аты білеген әнді қас түбен тұрдың тұрған? Мен бұл мердің ұрытмай проекті күттір бұттан түсірдіған кең тұттағын, но әтемете үш этапқа. Арарым это. Бастык этап ағылағын, транспортировка. Екес этап. Жанна ме жүрдәқ, ме тұспай көпе еті бастан. 11-13 сылырғы Канада бұран кәттім еті тұқа. Онтын болуына. Үхес этапынан болар, екес этапынан болар. Бұ итәйін жүй түрі ғылағын. Я у нас это потерки кира была на я бы кунгульгита сюда бы хамы это вести не мамин я эти кунгульгиты тут у нас сюда бихе мы сигили как с этих прихаян дагане он бихе мы реклама конечно тох тох пут он блин тох тух пут он кенди горячлер бит мы итал гитен итал рунден хэхангра вот бути махка бихе баргель жетербин тиме